molweni South Africa. Kukho into engasoze iyenze i-ANC ilunge. Nokuba seyikweyiphi imeko, noba seyifuna na ukuzilungisa, kodwa ayisoze ikwazi. Because yona zange yakaba rongo. Ngoku ibike yablema abantu baseKwaZulu Natal ukuba bathini lento bavotela ilantuka i-MK instead uba bavotele yona. Abazibuzi beyi-ANC kuba kutheni lento abantu bemka kuyo. It's not that uba yona yenza rongo. Ndiva ngoku uThabo Mbeki viye uthi uThabo Mbeki isizathu esibangela uba i-ANC ibe kanti iyaluza KwaZulu Natal i-counter revolutionary ngoba eyenziwa nguZuma. Ayithi yona akathi yena as i-leader ne-veteran yase-ANC nomuntu wayi-president athi i-ANC yaba rongo ngokuba ikwazi ukumthosharisha uZuma in a such way that I decide ukuba yena uyi-outcast okanye uyedwa ade afilishe ukuba makamke. Why i-ANC ingasoze ikwazi ukuzamkela? Why always xa kukho imember emkayo kwi-ANC ingasoze izibone burongo bayo ngokuba kumka lo member? Lento yona yosoloko i-right, meanwhile abantu bonke balapha eMzantsi Afrika bakhalaza ngayo. Lano nditsho ndithi mina soze ikwazi ukulunga neli lizwe ke ngokunjalo. Ukuba lisaphethwe i-ANC, it means zizinto ezothi zikhona izinto ezirongo ezihlangabezana nazo singuMzantsi Afrika, but ngokuba i-ANC ingakwazi nokuzijonga yona uburongo bayo ngokucacile nezinto ezenzeka ezirongo eziyenzeka apha eMzantsi Afrika ayiziboni. Ibona ingabantu abazi-counter revolutionary. Iyafana nalento ekuthiwa kuzovotela umuntu omhlophe. Bona abasoze bazibone ukuba into ebangela uba abantu badecide ukuthi bafuna uvotela umuntu omhlophe yintoni. No, into abayaziyo qha ukuba ngumuntu ongafunani nomzabalazo, as if bayazabalaza bazabalazela abantu, as if baselantuka basekula movement yokulwa nokulwa belwela inkululeko yabantu. So lonke ixesha i-ANC yona zange yabarongo. Zonke isoloko izibona iyo right. Mna ndiphoxeke kakhulu kwabantu abangathi bafundi bebefundile kodwa into boze bayikhumushe, because uThabo Mbeki pha into ayithethileyo ndimhlobeni mhloniphe gqithi bemele ba noko ukabe fem athethe qha uba into burongo kulapha. Abanoblame uZuma ngokuba enguye otheni waye wafoma i-MK. Even nobe bingenguzuma, for that matter, noma umunye umuntu ebenoyifoma ilantuka i-MK xa ebekwiposition kaZuma echuchiseka ngendlela uZuma wayechuchiseka ngayo, njengoko sachuchiseka nangoku ngexesha singasaphethanga. Even uZuma mhlana uZuma akabikho apha emhlabeni kungona mhlaba oze bathi bona bamazi ukuhla akwenzileyo. Okwangoku kuba esekhona babona bonke uburongo kuye. Abaziboni bona berongo xa besiba imali, abaziboni xa berongo bona xa bengenzi service delivery, abaziboni xa berongo ukuba barongo xa kungekho mbani, abaziboni xa ukuba barongo xa bengenzi kubekho imisebenzi, abaziboni berongo xa besamkela wonke umuntu okhoyo elizweni ukuba makabe lapha eMzantsi Afrika, abaziboni xa berongo besibeka imithetho ephikisa ecinizela abantu aba babavotela, abaziboni berongo i-ANC. But even if ungakho umuntu oyi-one oyi-leader onozaphinda athi uyaphuma namhlanje kwi-ANC bangaze bagxeke yena ukuba ukutheni I mean uZuma bekufanele ade ahlala ade athini xa kubonakala uyatshutshiseka ngaphakathi kwi-ANC. Mabayeke uzenza othixo i-ANC ngongathi bona soze babe rongo. Yonke into iyosoloko ukuze baphile balunge, mabayeke uzisoloko begxeka abantu, mabayeke usoloko becinga uba ngabona bodwa abantu abaright, mabayeke usoloko becinga uba ukuze bekanti umuntu uright ufanele bekanti kwi-ANC. Zezi zinto ezibenza benze bonke into ephambeneyo.
buba sebesiba imali bazibona ingabona abantu ba right ekutyeni imali, ngabona abanomlomo njengoba thina singenamlomo, ngabona abameni abafane babe nemisebenzi. Hence noGwede Mantashe athethe ngathi unyathela ubulongwe xa athethayo, athi abantu abafuna imisebenzi, into abayazi ukuhlala baligcakamela ilanga, instead abe kanti upresident lo wayipromisile wathi uzozama imisebenzi, uzoza about 2 million some odds yemisebenzi, kwitshitshise ejikile sesithi i-ANC ilanto kwigovernment akakwazi ukwenza imisebenzi, bayi-private sector eyenza imisebenzi. Zizinto ezinje but abaziboni bona be-wrong kuyo yonke loo nto. Bomane bebonana nomuntu oye waphuma kubo, fanele ukuze be-right wonke umuntu abe kulaa ship yabo, bahlale kulaa ship besenza into ephambeneyo ukuze be-right. Even if noba iyasinka fanele uhlale phaa. Ngoko asakho nkululeko, asalweni inkululeko, ngumuntu omnyama ophetheyo. Into leyo ebangela uba ke ngoku asizusoloko sithe nca kwinto ye-ANC esiyibonayo iyabhanqa. Ukuba kukho umuntu omhlophe ofuna uvotelwa, siyambona unazo ii-qualities zokuba angaphatha, makavotelwe. Noba ngumuntu webala othe wafumaniseka sambona lelo likhalathi but une-qualities zokuphatha, makavotelwe. Akukhathaziseki noba lindiya, uba ungwalapha eMzantsi Afrika, uzayo inzalelwane yalapha eMzantsi Afrika, wanazo zonke ii-qualities zokuba aphathe, makavotelwe. As much as kuvotelwa noba ngumZulu, noba ngumXhosa, noba iVenda, noba ngubani, makube njalo. Makuyeke le nto umane sixelela ngeenumber, ngee-colours, ukuze ngee-colours kuba ayizisincedanga nto. Loo colour yile silambisayo mpela. Into ekufanele sithethe ngento yoba i-ANC abantu bafa, abantu abaninji bafa, abantu abafa lenkululeko ngoku to compare abantu abafa ngoku befa kwi-senseless government more than aba bantu babefe for inkululeko. So yeyiphi into ebalulekileyo ukuba makufeywe kufile ukufa kuphethe izibhanqa kunokuba kufe kulungiliswe. So into yokuba fanele simane sitetesa sithi i-ANC yazathini ingafani sugarcoat yenze yonke into thina sithi sifuna umuntu ozothi abe nokwazi ukuphatha, ongezukhube naye ufana khune part naye uzosuka xa kubonakala. Bakhona abantu bayike yaphatha abantu abamhlophe abayophinda baphulukane nawe, banyanisile abo bantu kuba umuntu omhlophe uba make sure uzokwenza imisebenzi sizosebenza. So ithethe ukuthi nyani ke ngoku uba uphulukene nolwawulo ngoku ANC libalana uba noze niphinde niphathe kwa umuntu omnyama uba uzawuphinda phathe, because bazoba make sure ukuba bazazibona izinto nina ningaziboniyo. Umsebenzi bayawucreate, izinto bazozenza ngendlela, kuzobakho umthetho, ucwangco luzoba khona. So banyanisile xa besithi abo bantu ukuba kuye kwaphatha ilantuka umuntu omhlophe soze aphinda anikezele. Uba i-apartheid ezothi ifike sihluthi sisindana ziziso sihluthi good, noba ingazithini, because notatomkhulu bethu ngexesha babesifa belambile, behluthi bengalambanga. Unlike ngexesha siyafa siyalamba, sifa silambile. Kube kuthethwa ngento yoba hayi uphikisana nomzabalazo xa uvotele omnye umlungu, yomphi lo mzabalazo sawufunayo ngoku. So umntu mabayekane noZuma bake bazibhence bona qala, then bazoyazi into. Kwale nto basolo bethe gxeka umntu bakhomba omnye umntu, le nto bangaziboni bona uba kunjani, yintoni le rongo kubo. Yes.